Karena mohon maaf Bapak Ibu, demi Allah saya sampaikan Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai ndeq girang ngaji, ndeq girang nuntut ilmu, Bapak Ibu, tara akal lile leq dunia ina. Daripada saya malu di akhirat, lebih baik saya miskin di dunia daripada saya miskin nanti di akhirat. Pesan saya, berembe-rembe keadaan leq Taiwan, kelueq kepeng leq Taiwan. Lamun ndeq sembahyang gaweq mele tu, lemaq demi mauq kepeng miaq lebih selung-elung. Silakan. Ni naraq tamaq lile sekediq-kediq laeq leq dunie. Kok nani tamaq lile, langsung tegetek siq malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek hormati, muliakan al-mukarramun, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Badan ini dijadikan oleh Allah sebagai alat untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat-ingat, Bapak Ibu, semua yang diberikan oleh Allah kepada kita suatu saat akan melemah. Suatu saat akan, mohon maaf Bapak Ibu, akan dikurangi beban, akan dikurangi kekuatannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teriring dengan umur kita yang sudah naik, Bapak Ibu. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Sai-sai tepebeloan umur isiq Allah, pasti tekurangi kejarian. Ndeq miaq bajang seumur irup. Ndeq miaq beleq balung seumur irup. Ndeq macelang penenteng seumur irup. Ndeq macelang kentok seumur irup. Ndeq matao pelai seumur irup. Ndeq matao nguit seumur irup. Semua ini akan dicabut oleh Allah perlahan, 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 perlahan. Menunjukkan kepada kita semua bahwa dunia ini akan kita tinggalkan perlahan-lahan dan dunia juga akan meninggalkan kita perlahan-lahan. Dengan sekediq tetebait, Inaq. Dengan sekediq mule kekengesan. Nani wah sere lengeq. Mule kemokot, wah sere kurus. Mule kesugih, wah mulai jeleng. Mule kebeleq balung, wah mulai kurang balung. Mule kemelakat benasi, wah nyenyayaq bayung benasi. Silaq, Bapak. Ini kadang-kadang kita tidak sadari, Komandan. Kita tidak sadari dalam hidup ini, Bapak Ibu. Ini pelajaran tertinggi kepada kita bahwa dunia ini akan meninggalkan kita dan kita akan ditinggalkan oleh dunia, Bapak Ibu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orang yang terbaik itu adalah menggunakan segala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat-ingat, Bapak Ibu, ndeq tetebeng jamaq-jamaq siq Neneq. Suatu saat, apa yang diberikan oleh Allah akan ditanya, Bapak Ibu. Karena walillahi ma akhadha, walahu ma a'ta, walikulli syai'in indahu ajalin musamma, ya bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ape saq araq leq diri tiang senamian, doen Neneq, lamun doen Neneq, pasti yaq ketuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati, Bu, hati-hati. Makanya ahli neraka jahanam itu araq telu. Pertama, lahum qulubun la yafqahuna biha. Bedoen ate, ndeqm girang kadu ate, Bapak Ibu. Ingat-ingat, hati ini satu ibadahnya, li zikri, untuk mengingatku, untuk mengingat Allah. Mohon maaf, Bapak. Di dalam hidup ini, lueqan tat engat dunie daripada engat Neneq. Mohon maaf, saq mauq tebeng juk Neneq no, sesalo doang, Inaq. Waktu sama tebeng Neneq saq entat ngaji, ones kadu lalo nambah leq oneq kelemaq. Oneq kadu bekedek leq oneq kelemaq, Bapak Ibu. Kadang-kadang ini yang kita tidak sadari. Terlalu bangga kita dengan ibadah yang kita sedikit persembahkan kepada Allah, padahal lueqan tat gaweq dunia, Bapak Ibu. Tetu ni nak. Meno tetu membaweq. Masya Allah. Nah, dawek julu, sendeq mah lanjut julu pengajian yang lanjut niki sila. Tapi selawat juk Nabi julu. Sekali doang, kadet saq gairah hidup kita dengan menghadirkan Rasulullah di dalam jiwa kita. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Ande tan ndeq teketuanan, timaq jaq ndeq kadu. Ita ke bank, Pak, ke bank, mau kredit uang. Yaq jok ke bank, ayahanda, kanda, teketuan julu, ape temaq kadu kepeng ni? Oh, kenyeke, iye yaq kadu, napi misalkan contoh kita usaha untuk pelihara ayam. Dicek dulu, Bapak. Nanti kalau kita tidak gunakan itu, wanprestasi namanya. Lamun wanprestasi, te-blacklist, engkah maba utame juk ke bank. Makanya kita, mohon maaf, diberikan penenteng, diberikan telinga, diberikan nyawa, diberikan badan, hanya satu tujuannya, illa liya'budun. Bareng-bareng, illa liya'budun. Kecuali untuk menyembahku, manik Allah. Iye pertame julu, Bapak Ibu. Iye ampoq tetebeng sehat siq Neneq kadi saq sembah Neneq. Iye ampoq tetebeng umur belo siq Neneq kadi saq sembah Neneq. Iye ampoq tetebeng rezeki siq Neneq kadi saq sembah Neneq. Iye ampoq tetebeng inges siq Neneq. Dengan keingesan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini perjanjian awal kita dengan Allah. Illa liya'budun, kecuali hanya untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pelungguh tidak menyembah Allah, wanprestasi, susah leq dunia, susah leq akhir. Iye aran wanprestasi, tidak dipercaya lagi oleh Allah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, eraq, Bapak Ibu, la yazalu qadamu, napi aran, la yazalu qadamu abdin hatta yus'alu an arba'ati asya. Lemaq ndeqman nguit leq dalem hari kiamat niki. Nae nem ndeqman nguit, lamun ndeqman tao jawab perjanjian, jawab sesuatu saq uwam kadu laeq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq atas dunia. Ante ketuan selapuq, Bapak Ibu. Masya Allah. Yang pertama, Bapak Ibu, kadim saq tiang pelinggih senamian. An umrihi fima ablah, umur mape tem sembihin. Umur mape tem sembihin, Bapak Ibu. Kita ini semua sudah tua, Pak. Lamun tan ndeq tobat eleq nani mu piran. Lamun tan ndeq pacu eleq nani mu piran. Sedangkan umur kita sudah ditunggu yang disebut dengan namanya kematian. Wah, tetan titi siq mati, nak. Enget-enget, ndeq tabelo umur. Dalam pegawai negeri disebut dengan pensiun. Pensiun. Wah, pensiun. Apa maknanya pensiun ini, Bapak Ibu? Supaya kita tidak lagi terlalu mengurus dunia seperti saatnya kita masih menjadi pegawai negeri. Sudah saatnya kita meleleh untuk lebih dekat dengan akhirat. Inilah maknanya semua harus dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq tobat sebelum mati. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq pade lumbar ngaji. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Setelah kita dapat kredit, Ibu, nanti akan datang survei. Survei, Ibu. Jalan ndak uang yang kita dikasih. Nah, begitu juga Bapak Ibu akan disurvei Bapak Ibu oleh kehidupan Bapak Ibu. Apa gunakan kesempatan yang diberikan Allah ini pakai ibadah atau tidak? Kalau endak, Bapak Ibu, maka pelungguh akan dicabut kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala in kafartum inna azabi, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Seolah-olah Allah berfirman, "Lamun ndeq kadu nenonton ibadah ape saq muq kebeng, enget-enget, siksaanku sangat pedih." Nih, mohon maaf, Ibu. Saq lingsir-lingsir biaseang diriq, ndeqn girang sembahyang, ibadah ndeqn mele, lalo ngaji ndeqn mele, ndeqn tenang irup, Inaq. Ane momot beto dalem bale beto. Ngangaq, enggaq menserminan, dilah. Enggaq menserminan, belencek. Iye, menongaq tuh. Coba Ibu ibadah, pasti akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sai-sai mele seneng irup leq dunie niki, tenang irup leq dunie niki, araq lime yaqn gaweq." Saq pertame paling julun tesebut siq Nabi adalah al-ibadatu, dendeq bae lupaq ibadah. Benganggan kunci nani, Inaq. Ibadah, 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 ibadah. Hanya itu kuncinya. Mana yang namanya ibadah? Terlalu banyak ibadah, tetapi pokok daripada ibadah itu sembahyang. Sembahyang. Enggak-enggaan. Dendeq bae lalo ngaji leto-leto laguq ndeq sembahyang. Iya kan anu lueq, mohon maaf, rajin ngaji laguq ndeq sembahyang subuh jok masjid niki silaq. Eh, jamaah, saq girang-girang, sebenar, meni lalo kerajin ngaji leq Dasan Tinggi nin, mulen penoq masjid siq nine-nine kance mame niki silaq. Laguq ndeqn wah berjamaah. Subhanallah, saq uwah-uwah niki silaq. Saq ndeq uwah niki silaq, saq ndeq uwah. Saq uwah jaq dendeq ngeraos tedoq bae. Ni serene saq kene uwah, ndeq uwah ketuan ama. Saq ndeq uwah ni masem saq ndeq terketuk ate minaq tuan. Eh, inaq, inaq saling siren ni. Ape siq salam berangkat magrib ise? Ape yaq salam sang ndeqm tao badeq subuh siq aru laloq, minimal zohor, asar, magrib, isya. Karena lemaq enget-enget. Lima waktu niki akan berteriak, yan saling telun ate to leq hari kiamat. Dateng zohor besok, Bapak Ibu, apa katanya zohor? Hei, ya Allah, keberatan. Ape tam keberatan? Asar jaq kesolah tan gaweq, lamun tiang jaq lengeq tan gaweq. Subuh keberatan. Ape keberatan? Lamun zohor jaq aru gaweq, lamun tiang jaq wah tewoq jelo tan gaweq. Karena inget-inget, madun pelungguh ibadah araq lime. Lime madun, subuh, zohor, asar, magrib, isya. Seninem saq lime niki harus semadil leleq kelime-lime. Nyampuq maq bahagie, inaq. Adeq dengan besenine lueq laguq ite lime senine. Ape seninem? Subuh, zohor, asar, magrib, iye tet yaq adil leleq saq lime-lime niki. Pokoq maq ndeq adil leq lime niki jaq selese minaq. Susah minaq. Am kembe yaq boyaq-boyaq adil ni saq mame-mame ni, oh, adil merariq, adil leq sembahyang be juluq. Pokoq maq adil leq sembahyang, pasti akan adil dalam kehidupan. Kalau kita adil dalam solat, pasti akan adil dalam keluarga. Kalau kita adil dalam solat, pasti adil dalam semua kegiatan kita. Enggak-enggak niki silaq. Ni kereco kerace tam gaweq. Subhanallah, pacu jaq sembahyang zohor, laguq asar, dime mancing mengebang magrib tam gaweq. Subhanallah. Nah, ini pelajaran bagi kita. Wahai saudara-saudara tiang, lima kita punya bidadari yang akan menemani kita besok di sorga. Subuh, zohor, asar, magrib, dan isya. Adillah sama yang lima ini. Nyampuq yaq teicanin bahagie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka." Sai-sai ndeq girang ibadah sembahyang, ndeq girang sembahyang, ndeq girang berjamaah, ndeq girang lalo ngaji, ndeq girang gaweq kebaikan, fa inna lahu ma'isatan danka, manik Allah, yaq teicanin irup saq sempit. Ate ni ndeq tiniq tenang, inaq. Ndeq tiniq tenang. Tetunan. Tetunan. Ndeq kene tetu-tetu lagi ndeq sembahyang bareh. Kedung em saq kene tetu, waq menani jaq nu nyamaq-nyamaq be tengah ngaji niki silaq. Karena insya Allah sekali sebulan kita akan ngaji di sini. Siap, Ibu? Siap? Sekali sebulan badeq yaq hadir leq niki sekali sebulan niki silaq. Nggih, insya Allah lah. Kita ngaji di sini pelan-pelan. Mudah-mudahan nanti rencana ini, karena yang dari Taiwan sudah berencana, kadeq saq sekali sebulan yaq ngaji leq itu. Ya bagus, saya bilang. Kalau tiang jaq senang, Bapak Ibu, ande empat kali sebulan, undang tiga kali tuan guru itu silahkan berbeda-beda. Dendeq saq, mohon maaf, sekeq tuan guru doang, pendaq gitaqan masih. Tiang be pendaq gitaq masih niki silaq. Pade tat pendaq niki silaq, Pak Kadus, pendaq gitaq masih niki silaq. Pade tat pendaq niki silaq. Ya ampun, berbeda-beda, berbeda-beda, berbeda-beda. Dendeq fanatik laloq leq tuan guru. Araq dengan pendaq niki silaq. Eh, lamun ndeq nu jaq ndeq ngaji, lamun ndeq, masya Allah. Angkaq dendeq niki silaq ini. Nah, inilah ibadah keluarga tiang saq araq leq Taiwan, karena dia ini siaran langsung dia. Dia artinya, Bapak Ibu, siaran langsung dia. Pesan saya, berembe-rembe keadaan leq Taiwan, kelueq kepeng leq Taiwan. Lamun maq ndeq sembahyang gaweq mele tu, lemaq dime mauq kepeng miaq lebih selung-elung. Ni cerita dengan saq lalo-lalo juk Malaysia ni ndeq sembahyang leq tu. Oleq-oleq jauq HP, Pak Komandan. Oleq jauq HP. Meni kebeleq. Timaq ndeq tetelpon masih behalo-halo niki silaq. Kadin saq tegitaq HP neneni silaq niki. Padahal anak araq pulsa dan HP niki silaq. Lemaq dimin seminggu mun sandaqan karo belah leq Pak Kadus niki silaq. Subhanallah. Nin berkah niki silaq, Bapak Ibu. Nin berkah. Sangat tidak berkah, sangat tidak berkah. Memang godaan di luar negeri itu, masya Allah, kepeng semele-mele, makanan teatongan, nuwah juk Malaysia, Ibu. Setahun jari TKW. Ah, TKW niki silaq. Setahun jari TKI, TKW niki silaq niki, nggih. Ah, TKI, nak TKI, wah tidak, pan. Sehingga mohon maaf, pokok maq tinggalan sembahyang. Ande maq tinggalan sembahyang inaq, mauq merezeki no, ndeq nangoneq. Lumbar meken ndeq sembahyang, beleq jaq bati mendeq nangoneq. Jari pegawai negeri, ndeq minggah sembahyang, ndeq pensiun, ndeq ngoneq. Ndeq ngoneq. Berarti saat kita jadi apa? Kita tinggalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq inaq, dendeq, dendeq tinggalan saq aran ibadah. Kade saq teicanin berkah apapun saq mut gaweq niki, dendeq bae tidak imbangi dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah maknanya, Ibu. Kade saq ibadah ini kita akan lakukan sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu enget inaq, saq entat gawe ibadah niki, eraq ninaq, paling julu tiaq teketuan lemaq ibadah. Ibadah. Wiq sekediq ngaji leq beliau, jika saq ngaji dengan nine niki tak bercerita. Boleh saya ulangi, Bapak Ibu? Ndak apa-apa saya ulangi. Besok waktu kita meninggal dunia, Bapak, kalau Mungkar dan Nakir itu, mohon maaf, aroh-aroh ya, ndeq saq angen lalo tiang inaq. Men Mungkar dan Nakir ini kan saq nomor dua atau nama ketua. Tetapi yang pertama itu ada namanya Malaikatul Arham. Yang tugas Malaikatul Arham, ndeq teman kembe-kembe no nie wah dateng bejulu congok ketun, Bapak Ibu niki silaq. Nie congok kantih teto bejulu sarapan bengisan siq, mohon maaf, bengisan siq Mungkar dan Nakir, Bapak Ibu. Laguq anu halus nin beketuan nie. Eh, dateng maraq leq te semeton nin tekene niki silaq. Oh, nggih, gagah telawan ngeraos sopan. Nani wah bedait tem nani semeton, di dalam kubur ni sudah masuk. Coba catat apa kebaikanmu, catat selapuq kebaikan. Apa saq nulis, Bapak Ibu? Yang jadi tintanya adalah elor, yang jadi anu, yang jadi penanya adalah tangan, tempat menulis adalah kain kapan. Tutet mulai nulis, ka gaye-gaye. Laeq leq te paling berjamaah telu kali, berjamaah lime kali, dicatat, Bapak Ibu. Penuh catatan niki, ndeq naraq langan, mut tengeten doang. Santan nyumbang 2000 doang mut sebut niki silaq. Laeq ni 2000 wah bebeng laeq niki silaq. Semua kebaikan kita ingat. Tapi dikala malaikat menyuruh untuk menyatat kejelekan, langsung mecep pilih itu. Tedoq doang. Tedoq doang. Aneh catat. Lile malaikat. Utuh angkam teramahan siq malaikat. Langsung diambel tekan aras yang paling kecil. Ie sem tegitik langsung lebur awak, Bapak Ibu. Langsung lebur badanmu, apa nem tekene. Leq dunie laeq jaq ndeq naraq tadaraq lile, base bodak niki silaq. Ndeq naraq tamaq lile sekediq-kediq laeq leq dunie. Kok nani tamaq lile? Langsung tegitik siq malaikat sampai lebur, la yamutu wala yahya. Ndeq irup, ndeq mati. Demen lebur, irup malik, tegitik malik. Taek malik, tegitik malik, Bapak Ibu. Sehingga lewat kesempatan yang mulia ini, keluarga besar tiang saq araq leq Dasan Tinggi, temulai gamaq lile, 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 lile. Al haya'u minal iman. Lile ini adalah sebagian dari iman. Pokok saq bedoe lile doang, wajib dia rapat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kadang-kadang ite ndeq bedoe lile, toaq ndeq bedoe lile, Bapak Ibu. Jeleng ndeq bedoe lile, ndeq naraq balung ndeq bedoe lile. Ndeq naraq lile kadang-kadang. Dengan lalu berjamaah, jamaat liwat ite, ndeq bedoe lile niki silaq. Ilaq bae. Dengan ngaji, jamak benie. Adeq bae, ie doang dengah bilang jelo tuan guru tie. Ndeq naraq lile niki silaq. Makanya mohon maaf, punya malu saja ibu, insya Allah kita akan rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih baik malu di dunia daripada nanti malu di akhirat. Saq araq akal lile leq dunie inaq, daripada saya malu di akhirat. Lebih baik saya miskin di dunia daripada saya miskin nanti di akhirat. Lebih baik saya susah di dunia daripada susah di akhirat. Lamun susah leq dunie niki, araq semendaq. Ndeq bedoe nasi, araq doang dengan tanjaq. Nah, ni ndeq naraq badeq ruen jaje. Insya Allah araq nasi kaput badeq niki silaq. Lamun araq, ndeq naraq, sabar Erna niki silaq. Sabar niki silaq. Nah, ie saq penting, penderitaan dunia ini hanya sebentar. Kalau penderitaan akhirat, abadan, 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 abadan. Selama-lamanya. Sekali susah, tetap susah. Sekali miskin, tetap miskin. Sekali menderita, tetap menderita. Tetapi kalau di dunia ndak, susah, nanti ada senang. Tidak ada uang, pasti ada uang. Sakit, pasti ada sehat. Silih berganti kalau masih di dunia. Tetapi kalau di sana tidak, Ibu. No way, Bapak Ibu. Tak akan bisa sekali menderita, tetap menderita. Makanya Ibu mangkin pilih. Timaq jaq miskin, adeq jeleng leq ti. Pokok saja sugih lemaq leq akhirat. Bahasa niki silaq. Daripada leq ti ndeq tuah tao ambuq duren, leq tu ndeq tuah tao kelor duren, malik niki silaq. Makanya hari ini kepada saudara kita, mari kita beramal sebanyak-banyaknya, mumpung masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Sehingga keluarga besar tiang yang ada di Dasan Tinggi, araq telu yaq pertahanan mangkin sampai kita meninggal dunia agar kita berbahagia. Harus tetep araq saq telu niki. Di dalam kitab, tiang ndak bawa kitabnya, tapi insya Allah saya ingat, Bapak Ibu. Karena tadi, mohon maaf, tiang dari pagi keliling, akhirnya ini yang keempat kali hari ini. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga tiang saq araq leq Dasan Tinggi hari ini. Jangan ragu tentang pengorbanan yang diberikan oleh Allah. Hari ini saya lihat di Dasan Tinggi ada yang rajin berjamaah, ada yang senang dengan zikir, ada yang senang dengan salawat. Biarkan dengan kesenangan mereka. Karena napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa'malul khair fa innaka la tadri ma yusalu ila rabbik." Gaweq kesolahan nun, ye base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ndeq taon embe badeq, ye yaq bau sampe juk Allah. Embehen badeq, kebaikan saq embehen badeq yang akan bisa mengantar kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mujuh ndeq ngaji sore ni, Nina. Amin. Mujuh ndeq doe jelo ni. Amin. Mujuh ndeq zikir jelo ni. Iye langan tame sorge. Lemaq kan ndeq uah berjamaah selonglong sorge. Aneh, mbe langan tame sorge? Buat ngaji bian-bian, soleq ngerokok laeq. Oh, niki silaq. Kita ndak tahu, Inaq. Makanya terus, terus, terus kebaikan ini sampai kita meninggal dunia. Karena Allah menjanjikan dalam Al-Quran, napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusakum bi anna lahumul jannah," manik Allah. Allah akan membeli, Allah akan membayar daripada orang yang beriman hartanya, jiwanya, balungnya, embeknya, kekuatannya, lelahnya, Bapak Ibu. Bi anna lahumul jannah. Surga sina tebeli siq Allah. Ni ngaji baru lelahan, wah genit bui. Ya Allah, adeq genit inaq surga. Pokok genit jaq surga, niki silaq. Inget-inget, lamun araq genit-genit ngaji jaq genit surga, niki kena, niki silaq. Subhanallah. Sakit tekeng kenyeket sembahyang, sakit tekeng surga. Panas kenyeket ngaji, kenyeket berjamaah, panas bampet-ampet. Panasnya adalah panas sorga. Silaq lamun wah araq embel-embel mauq jaq, timaq jaq lelah mut gaweq. Nowo nginaq, padahal ka lelah. Ndeq lelah nowo nginaq. Lelah. Laguq ini saq demen laloq gaweq. Karena araq 50 upaq inaq, 50 inaq. Laguq nunduk. Leq jam 6 sampai jam 11. Coba rukuq baru kena subhana rabbiyal azimi, wah sakit laloq. Silaq. Silaq, silaq. Kita kadang-kadang niki silaq. Lamun berbicara kepengnya aneh. Poyo-poyo. Bahasa niki silaq. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, ibadah jangan pernah dilupakan. Apa pun kondisi, ibadah ini jangan pernah ditinggalkan sebelum kita ditinggalkan oleh ibadah. Biaran ketinggalan siq ibadah, balung muang keharaq. Kesempatan ngaji wang keharaq. Ni mohon maaf, saq tebeng ngaji siq semame ni, ngaji solah-solah. Lemaq lamun ndeq tebeng ngaji, mbe lemaq lalo ngaji, no niki silaq. Ane purun saq tebeng ngaji, purun araq montor ngaji, purun araq kesempatan ngaji, araq kesempatan berjamaah, berjamaah, araq kesempatan ibadah, ibadah. Makanya sekali lagi ditekankan sama keluarga saya yang ada di Taiwan, yang ada di Jepang, tolong jangan pernah tinggalkan sholat apa pun keadaan, agar rezeki yang diberikan oleh Allah itu barokah. Berkah, tenggang kanet mau. Iman lueq laguq ndeqn berkat ndeqn araq kene. Berkah. Ibadah ni untuk barokah. Kadit saq ndeq tebeli kelis isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, jangan hanya beribadah saja, tetapi tidak ada ilmu. Harus ada ilmu, Bapak Ibu. Ilmu ini harus ada. Ya ampun teicanin, pelinggih di senamian, lumbar nuntut. Uwiq wan ngaji juk tebali, Tuan Guru Makmur. Napi base? Mun contohan dengan ngaji niki araq telu. Boleh sampean, Bapak Ibu. Ndak apa-apa, itulah tenis tiang. Kalau orang lain malu menyampaikan yang pernah disampaikan oleh Tuan Guru, kalau saya sebut, saya dapat dari Tuan Guru ini. Dengan ngaji niki kan ibarat araq telu. Pertama pasang kodong, siq kedua pasang songor, siq ketelu mancing. Araq telu tan ibaratan dengan ngaji, Bapak. Pertama pasang kodong, siq kedua pasang songor, siq ketelu dengan lalo mancing. Lueq dengan pasang kodong, leq kelemaq sampai bian-bian, lendong araq sekeq tame, meni kebeliqin. Lueq dengan kadang-kadang baru lepas setengah jam, full isi. Karena memang itulah istilah orang ngaji. Aneh berembe-rembe ruen, pokok wah lumbar nuntut, pasangan beinaq. Mauq ndeq mauq, pokok saq wah lumbar nuntut. Iya prinsip niki silaq. Yang kedua, pasang songor, basen beliau. Saran dengan pasang songor, basen beliau, Bapak Ibu. Tuh, tengaq aiq saq deres-deres ton pasang. Saran aiq tengaq deres, selapuq tame. Tai tame. Bangken lepang tame. Apapun tame. Laguq deme tangkatan, kerapen. Dendeq bait tai jaq. Tesiliq siq senine, ape jauq tie tai? Niki silaq. Saya jauq niki adalah minimal kepait kepudah. Kepait timan sekediq laguq empaq. Sehingga apapun mauq meleq Tuan Guru dendeq keromonen, ande nalengeq. Karena mohon maaf, penceramah ini banyak. Ada yang lucu, ada yang beler, mungkin niki silaq. Ada yang senang cerita-cerita, ada yang sedang ngidung-ngidung. Tetapi intinya semua, iye langat yaq tetebeng pengajian, inaq. Ande lengeq etehen, nyongo raranan, selapuq tame kenyeket ngaji. Laguq bait saq solah-solah. Iye ampun ngaji. Karena mohon maaf Bapak Ibu, demi Allah saya sampaikan Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai ndeq girang ngaji, ndeq girang nuntut ilmu Bapak Ibu, mautu qalbuhu, iye mate aten. Sai-sai mate aten, walam tuqbalun nasihah, ndeqn yaq gemes terimaq nasehat dengan lain. No tante perenget digemes. Semamen perengetan digemes. No peranget selapuq digemes karena tidak ada ilmu di dalamnya. Araq malik basen anu ni malik Tuan Guru Sekeq Nurdin Salim araq. Ni ye ngepe cerite niki silaq. Mbe ndeq tan mauq kitab niki silaq. Ape basen beliau? Lemaq kenyeken dengan ngaji Bapak Ibu, teperintah malaikat siq Allah. Eh, malaikat, lalo cabut dengan dose-dose dengan saq lalo ngaji no, ye basen malaikat. Karena mohon maaf, ite ni ngaji kan araq bedose. Badeq oneq araq tat salaq. Badeq oneq araq tat bedayaq. Araq tat besiaq kance dengan lain. Araq tat tipuq dengan lain. Araq saq lueq utang. Selapuq bedoe dose hadir ngaji. Sehingga tecabut dose selapuq ni, Bu, pokok hadir ngaji. Embe be petam tokol melinggih. Tecabut dose selapuq, tetakaq siq karung, Ibu. Sehingga basen Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, begitu keluar dari rumah, sende memam tulak, wah tetapus selapuq dose. Alhamdulillah. Akhir tetakaq, Bapak Ibu, dose niki. Karingan malaikat bingung, ngembe leq nateh dose, dose dengan ngaji ni, niki silaq. Ite saq ngaji jelo ni, wah tekarung dose. Laguq kenyeken bingung malaikat, embe leq nateh, Bapak Ibu. Akhir subhanallah, nginding ijin. Eh, malaikat, eteh jok gunung. Lalon pungguq jok Gunung Rinjani siq malaikat niki silaq. Baru nak lepas, endung ngamuk gunung. Em kembe jauq dose dengan dasan tinggi juga tenu niki silaq. Subhanallah. Kalau kita ini sudah bebas, Bapak Ibu. Cuma desa ke dosa kita sudah terkarung. Yang teteh jok to gunung, baru lepas keberatan. Em kembe jaq dose jaq tele mateh. Kepeng jaq mbeh tele mateh. Tulak kaya malaikat. Ngelapor malik juk Neneq, "Ya Allah, nin terimaan siq gunung, embe leq kateh." Coba teh juk to laut. Demen lepas ento laut malik kan ngeromun. Dose nembe ni, dose dengan saq ngaji to dasan tinggi nenu niki silaq. Oh, ndeq mele, ndeq mele, ndeq, kendeq, kendeq, kendeq kune niki silaq. Teteteh juk to lendang saq paling lueq, dinar apa-apa to perlau pun tetolak, Bapak Ibu. Bingung malaikat. Ya kembeq ni to leq keteh ni, ya Allah. Ndin ini, eto leq keteh ndin teterima. Akhir napi, Bapak Ibu, malaikat diperintahkan Allah Subhanahu wa Taala, lamun menujak dose-dose dengan saq ngaji tie, ie bagi juk dengan saq ndeq lalo ngaji. Uni niki silaq. Laguq ndeq ie uni bareh dateng eto niki silaq. Ie ruam ndeq ngaji wah bait dose. Uni niki silaq. Dong tesiliq niki silaq. Nah, inilah ibarat, Bapak Ibu, dengan ngaji itu diampuni dosanya oleh Allah, dicabut dosanya oleh Subhanahu wa Taala. Dan orang-orang yang tidak mau datang ngaji, bisa saja dosa kita ini dioper sama mereka, Bapak Ibu. Makanya lamun araq pengajian, ndeq, ndeq hadir. Ndeq, ndeq hadir. Aduh, Masya Allah. Nah, inilah ibarat, Bapak. Kadesa, jangan lupa menuntut ilmu. Hayatul qalbi bil ilmi fatlub, wa mautul qalbi bil jahli fajur. Irup aten tiang senamian dengan adanya ilmu. Lamun tarekeng-rekeng, ngaji taraq sekali sebulan, ndin araq yang mau, inaq. Laguq ini saq demen lalo. Ite ampun meni 10 taun nuntut. Iye doang gawe. Ndeq dait apal 10 hadis, ndeq tebeng nyampah jaman laeq. Bapak Ibu niki silaq. Nah, begitulah. Mangkin silaq lamun kayun tenang, ibadah, ilmu, ndeq lupa. Makanya saya bangga di masjid sekali sebulan, tolong jangan dimatikan, tolong jangan dihentikan. Pire-pire ngaji, ie langan yaq irupan gubuk gempeng pelungguh de senamian. Ie langan yaq irupan gubuk gempeng pelungguh de senamian. Pak Kadus tunas, irupan ndeq bae mateen. Undang, sai saq kayun nem undang. Ndeq peleq tuan guru, ndeq harus tiang, ndeq harus tuan guru medar, ndeq. Silahkan, embe pun milik masyarakat. Misalkan dateng Tuaq Dom, aku mele keni, suruq Tuaq Dom lumbar ngundang. Aneh undang, laun aku eleq kepeng, base niki silaq. Lamun meno tenan ya aman, niki silaq. Aman, Bapak Ibu. Nah, inilah harapan tiang. Ibadah ilmu jangan pernah jauh dari kita. Eh, anak saq leq Jepang, ibadah ilmu jangan jauh. Seandainya majelis taklim ada di sini mungkin sekali sebulan nanti, keberkahan buat dia, keberkahan buat kita semua, dan keberkahan buat anak cucu kita. Apa basen anak cucu melemaq? Alhamdulillah laeq, tetadeang kesiq bape-bape laeq, niniq-niniq saq laeq, ngaji leq te. Ie yaq ninget seumur irup, Bapak Ibu. Dene saq teingetan, laeq te toq dengan begansing, laeq te toq dengan bejoget, laeq te toq dengan menun-menin. Itu yang akan membuat kita tersiksa di alam kubur nantinya, Bapak Ibu. Sehingga lewat pengajian yang singkat ini, silaq amanat yang diberikan oleh Allah kepada tiang senamian, baik harta, seluruh badan ini apapun bentuknya, pakai dia sebelum diambil oleh Allah. Mata suatu saat dia tidak akan bisa melihat, Ibu. Telinga suatu saat dia tidak akan bisa mendengar, Ibu. Bibir suatu saat tidak akan bisa berbicara, Ibu. Kaki suatu saat tidak akan bisa berjalan, Bapak. Nanti tangan ini suatu saat tidak akan bisa bergerak, Bapak Ibu. Maka di saat masih diberikan pergerakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, gunakan dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, inaq, laeq berembe kecelang, Ibu. Taom tame benang juk jaum. Mangkin timaq maq tupaq 100.000, 50.000, ndeqman tao inaq. Silaq, saq araq tao niki araq yang naraq juk kepeng niki tu montor taon niki silaq. Ndeq tiaq tao. Pada dasarnya nanti, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Sai tepebelean umur wajib dikurangi kejadiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sere kurang, sere kurang, sere kurang, sere kurang, maka kematianlah akhir dari perjalanan kita, inaq. Apapun makin kurang, makin kurang, makin kurang, matilah akhir dari perjalanan kita. Lamun waktu jaq ndeq tao kembe-kembe, tinggal penyesalan kalau sudah di alam kubur. Karena bahasa Rasulullah, "Al-qabru yauman nadamah," kubur ie toq balen penyesalan. Sebelum kita nyesal, mari kita pakai sebaik-baiknya untuk dekat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sudah jam 6 kurang 10 menit, Bapak Ibu, saatnya kita untuk muhasabah diri. Nah, piaran muhasabah diri niki, tebarang-barang nunduk hanya 1 menit, seperti mengheningkan cipta dulu. Araq due yaq menget leq tu. Pire umur, pire dose wam gaweq, pire dose wam gaweq, pire umur, pire dose wam gaweq. Pelungguh menunduk nanti selama 1 menit, baru nanti saya yang akan memimpin mengatakan, "Allah, Allah, Allah, Allah."